Tō te ao māʻohi tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Hoʻi mai na tātou i niʻa i te mau ʻati auahi i tupu ʻaita i maoro aʻe nei, ʻia au te mau hiʻopoʻaraʻa pinepine iho ā nā te uira e faʻatupu i te ʻati auahi, e aha rā hoʻi te faʻatureraʻa e tano e ʻāpeʻe, pāhonoraʻa i te ʻōmuaraʻa o tā tātou veʻa. Haere atoʻa tātou i te tiripuna faʻautuʻaraʻa i Papeʻete, ʻua haʻavāhia te taʻata i pūhara i te mau hōhoʻa o te ʻutuāfare e te oraraʻa hoʻi ra, ʻo Thierry Barbion, mā te faʻaʻino roa iāna, ʻohipa teie ʻo tē ʻōpanihia nei hoʻi e te ture. I te pae hopeʻa o tā tātou veʻa, ʻua ʻāvarihia te faʻaʻiteʻiteraʻa rima ia te tāʻatiraʻa raraʻa i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi i te poʻipoʻi nei, 30 feiā faʻaʻiteʻite nō Tahiti e tō te pae Tuhaʻa Pae mā, tei ʻāmui mai nō te tapihoʻo i tā rātou mau tauihaʻa tae atu i te 8 nō Māti. Terā mai nō tā tātou mau tumu parau. E ʻiritiraʻa rā i tā tātou nei veʻa nō teie pō, faʻahiti mai na tātou te parau o te mau ʻati auahi i tupu ʻaita i maoro aʻe nei, i roto noa i te ārea hōʻē hepetoma, e maha atoʻa rā ʻati auahi i tupu, e ʻia au te mau tītorotororaʻa, nō roto mai hoʻi te tumu o teie mau ʻati i te tāmaumauraʻa uira i roto i te mau nohoraʻa. E aha rā hoʻi te faʻatureraʻa e tano e ʻāpeʻe ʻia ʻore teie mau ʻati ʻia tupu, teie mai te pūʻohuraʻa Naya Bennett, Vaimiti Erlo, e Yann Roy. ʻA tau mahana nō teie ʻati auahi te tupuraʻa i roto i te hōʻē fare i Punaʻauia aʻe ra. Tei roto i te hōʻē piha te auahi i te haʻamataraʻa, e ʻua ura roa hōʻē fare toa hoʻo tauihaʻa 10 i pihaʻi iho, tae noa atu te tahi mau nohoraʻa. Te tumu, te fifi ia o te uira. Moi, je voudrais rappeler quelques règles de... Tē hinaʻaro nei au e faʻahaʻamanaʻo i te tahi faʻaueraʻa. ʻEiaha e tāmau rave rahi mau mātini uira i niʻa hōʻē noa pātia uira. ʻEiaha e faʻaʻī i tā ʻoutou mau mātini uira i te pō, ʻia taʻoto anaʻe ʻoutou. E ʻa tāmau i teie mau mātini faʻaararaʻa ʻati auahi i roto i te fare. Tei te faito raro mai i te 4000 farāne i te fare toa. Les bons magasins de bricolage. Te tahito o te ʻōpereraʻa uira e te tāmau faʻaʻōhieraʻa i te uira nā muri i te hōʻē taʻata e ʻere e ʻeivānaʻa, te tahi atoʻa tumu o te ʻati auahi. I roto i teie fare ʻua tupu aʻena te hōʻē ʻati, te tahi pae naʻinaʻi noa rā te ura. ʻIa ʻore teie fifi ʻia tupu faʻahou, ʻua tītau te fatu fare ia Joseph, taʻata tāmau uira te tōroʻa. Souvent, c'est des bricoleurs qui font des... Pinepine e mau taʻata e ʻua ʻite i te tāmau i te uira, e ʻaita te hoani i ʻite. Oti anaʻe mai, tē vai ra hoʻi te uira, te vāhi fifi, ʻaita te parau o te pārururaʻa i haʻapaʻohia. Tītau anaʻehia mai mātou e hiʻopoʻa faʻahou ia mātou i te ʻōpereraʻa uira. I reira mātou e ʻite ē, ʻaita te mau faʻaheporaʻa e te mau faʻaueraʻa i haʻapaʻohia. Tītauhia mātou e tāmau faʻaʻāpī i te uira nā roto i te mau faʻaheporaʻa. Nō reira, mea hau aʻe e piʻi i te hōʻē ʻeivānaʻa, mea pāpū aʻe. Il faut faire appel à un professionnel. Noa atu e faʻahepohia te mau taʻata tāmau uira i te hōʻē haʻapiʻiraʻa faʻahaʻamanaʻoraʻa, e faʻaʻāpīraʻa i te ʻite i te mau piti matahiti atoʻa, ʻaita rā e faʻaheporaʻa tō te hoani i te faʻaʻohipa ia rātou ʻia patu anaʻe i te fare. Te taui noa ra te faʻatureraʻa i te pae o te paturaʻa, e te rahi noa atu ra te mau hiʻopoʻaraʻa ʻia tītau ʻoe i te parau paturaʻa. Mea rahi aʻe te mau hiʻopoʻaraʻa i teie nei ʻia faʻaauhia nā mua atu. Nā mua aʻe nei, ʻaita te mau faʻatureraʻa e haʻapaʻo maitaʻihia. E patu noa ʻoe i tā ʻoe fare mai tā ʻoe e hinaʻaro faʻaforō riʻi atu ai. I teie nei, tē ʻetaʻeta noa atu ra te faʻatureraʻa. I te fenua Farāni, tei ʻōhia 250 ʻati auahi i te matahiti hōʻē, i te pae o te mau nohoraʻa, taʻa ʻē noa atu e te fare, te pereoʻo ānei e rau atu mau tauihaʻa nō te oraraʻa tē paʻapaʻa atu, vetahi taʻata atoʻa tei faʻaruʻe roa mai. E teie parau poto nā tātou i Raʻiātea, hōʻē tino taʻata pohe tei ʻitehia mai i te ʻoire nō Uturoa i te ārea nō te hora 7 i nā pō nei, e au rā ē, e taʻata nohoraʻa ʻore teie ʻo tei pohe ʻa toru mahana i teie nei, nā te vahine o te hōʻē fatu fare toa i faʻaara i te mau mūtoʻi, ʻua ravehia te hōʻē hiʻopoʻaraʻa, inaha hoʻi ʻaita te tino o teie taʻata i pēpē, ʻua ʻiritihia rā te hōʻē tītorotororaʻa nō te ʻimi i te tumu o teie ʻati pohe. Hoʻi mai tātou i Papeʻete, i te tiripuna faʻautuʻaraʻa, ʻua haʻavāhia te taʻata tei pia i te tahi mau hōhoʻa nō te ʻutuāfare e te ʻona taietera ia Thierry Barbion, i niʻa i te patu parau ia natirara Facebook. Hau atu i te reira, ʻua pia i teie mau hōhoʻa mā te faʻaʻino roa ia Thierry Barbion, e raveraʻa ʻo tei ʻōpanihia hoʻi e te ture, e ʻo tei faʻautuʻahia nei, tātararaʻa Sam Teinaore, Atena Milka. Teie te mau hōhoʻa e haʻapuroro haerehia i niʻa i te ʻapi Facebook i horohia i mua i te tiripuna. ʻUa faʻahapa atoʻahia te mau faʻaʻinoraʻa e ʻāpeʻe ra teie mau hōhoʻa. I te reo o te pāruru o te vahine i haʻavāhia, ʻua mātau teie vahine ia Heikapua Moke, e ʻua māʻinoʻino i te ʻohipa i tupu i niʻa iāna. Donc, elle n'a pas voulu ce sang chez cet homme. Elle a voulu. E ʻere te ʻohipa tāhoʻo, ʻua hinaʻaro teie vahine e faʻaʻite i te mau ʻohipa haʻiriʻiri i rave teie huru taʻata i niʻa i te mau vahine ʻāpī roa mai iāna i te tau ʻārohi i pihaʻi iho ia Heikapua. Nau taʻata teie e pāruruhia e te ture, ʻua hinaʻaro noa ʻōna e faʻaʻite i te huru o teie mau taʻata. Enfin, savoir ce que valent ces gens-là. ʻUa faʻautuʻahia te vahine e ora ra i te fenua Raparata, 100 tauatini farāne, nā te pāruru o Thierry Barbillon i rave te mau tītorotororaʻa nō te ʻite roa ʻo vai mau teie vahine, e tei hea ra ʻōna i te faʻaearaʻa, ʻia tiʻa e horo iāna i mua i te tiripuna. Donc c'est un message qui est envoyé à tous les gens qui croient qu'Internet E faʻaararaʻa teie i te mau taʻata e haʻapuroro tiʻa ʻore i te mau hōhoʻa e parau ʻino i niʻa ia Facebook. ʻUa huna teie vahine i muri i te hōʻē iʻoa haʻavare, terā rā, ʻua ʻitehia teie vahine e ora ra i roto i te tahi atu fenua, ʻua tiʻa ia mātou e horo iāna, e ʻua faʻautuʻa roa hia te piti o te tuhaʻa, e faʻaʻōpani roa hia teie ʻapi Facebook. Obtenir sa condamnation. ʻAita i maoro roa, ʻua ʻōpani roa hia te ʻapi Facebook i faʻaʻohipahia e teie vahine. Terā hoʻi, vaiiho ra tātou te parau o te ture, ʻiriti mai na tātou i tā tātou ʻapi māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire 2026. Haʻamata mai tātou nā Papara, faʻahiti mai na tātou te parau o Tom Tefaʻaora, upoʻo tāpura nō te vaʻa manahune nō Papara, e pupu teie turuhia e ʻia ora te nūnaʻa Tevaro Fritsch, tae atu i te mau hopoiʻa a te ʻoire, hōʻē fare manaha i Atimaono, te ʻōpuaraʻa ia teie pupu o tei fārerei roa hia atu e Mataihoraʻa Hiʻomai. E parau rahi hoʻi tō Atimaono i te tau o te nūnaʻa taina i roto i te tō, te taofe, te vavai. Mā te tūʻati atoʻa ra i te fāriʻiraʻa manihini i te tāʻere māʻohi. Maoti te mau vaʻa nō te natiraʻa i te nūnaʻa o te porotoru. Tā te tāpura, vaʻa manahune nō Papara e haere mai nei e hiʻo i teie fenua nō tāna ʻōpuaraʻa. Tom Tefaʻaora hoʻi rave ʻohipa nā te hau, e ʻo Kisang Minshu fatu ʻohipa. ʻUa ʻōpua atoʻa na i te horo, faʻaoti atu ai, e hoe teie vaʻa. Faʻahaʻamanaʻoraʻa faʻahou i te mau vaʻa tei tāpae mai i Papara, i Tahiti, nā Niu Terani mai, nā Havaiʻi, e nā Rapa Nui. Hōʻē fare pū manaha, nō te fāriʻiraʻa terā nā motu e toru. Nō te mea hau ē tātou e haere nei iho, e faʻaʻohipa na mau tātou i te parau nō te tāʻamuraʻa ia rātou. ʻIa tiʻa anaʻe teie fare la Maison des Grandes Traversées, e haere mai hoʻi te manaʻo, e faʻatupu te mau fare rātere, mai te hōtēra, e hōroʻa teie rāveʻa, te ʻohipa nō tā tātou nūnaʻa nō Papara nā mua roa. E upoʻo tāpura tahi nei atoʻa ra ʻo Tom ʻa horo ai. Te pape nō te mau aroā e fifi noa ra. Te pātoʻiraʻa i te pereʻupaʻupa i te reo o teie pupu, nō te fifi ea. E mai te mea noa atu rātou te mana mai, nō tōna tiʻa, ʻua ineine te fāriʻi i te huiraʻatira i te mau mahana māʻa atoʻa i Farehau. Terā e faʻaea noa tātou i Papara, ʻia ʻāmuihia e hitu tāpura e horo nei nō te faʻaʻāpī i te mau mero, nā mero 33 atoʻa rā te ʻoire. Te tahi atoʻa o te mau tāpura tā tātou, hiʻo mai teie pō ʻoia hoʻi Papara Ātiʻa, arataʻihia nei e Jean-Paul Ifouk, hōʻē o tāna mau ʻōpuaraʻa, ʻoia hoʻi te ārairaʻa e te pārururaʻa i te huiraʻatira i te aroā haumāua vāhi. I reira tō mātou nā pāpaʻi veʻa Mataihoraʻa ʻo Laure Philibert, te fārereiraʻa atu i te pupu haʻapāpūraʻa. Aroā haumāua, tei ʻō nei te rahiraʻa o te feiā māʻiti nō Papara i te tāpuraraʻahia. I ʻō nei noa, 1228 reo. E purōmu nā te hau teie ʻia topa terā vāhi haʻutiraʻa nā te mau tamariʻi e te feiā paʻari. E i te mātāmua e fare utuuturaʻa tō ʻō nei. Vāhi māʻitihia e Papara Ātiʻa i teie hehē nei, nō te haereraʻa mai e fārerei i teie nūnaʻa. Te aroā mai te toeʻa o te mau aroā nō Papara. ʻUa ʻite maitaʻi ʻo Jean-Paul Ifouk i te oraraʻa, inaha e mūtoʻi ʻoire i roto rā i te faʻatuhaʻaraʻa, ʻa tahi atoʻa nei ʻia horo ai. I te tō mai te tātāʻui i teie nei, i te hoa rātou. Tae noa terā mahana māʻiti ra, e rau mea maha haere mai ra nā ʻō nei i ʻimi e, hinaʻaro mātou tō ʻoutou reo. ʻEʻere, ʻeʻere ʻo tō iʻoa mata. Haere mai fāfā ia rātou, parauparau ia rātou, e aha tā rātou e hinaʻaro, e haʻamaitaʻi te ʻoire, nā mua roa, nā tō rātou parau. Tauturu rā ia rātou, te faʻamaitaʻiraʻa te vāhi tā tāua e tiʻa nei, nō te mea, e hiʻo na paʻi tāua te huru faʻanahoraʻa. ʻA tae hoʻi ē, te ʻoire paʻi e faʻatere ra te mahana. ʻAita ʻua taoro ra te ʻōfaʻi. E hiʻo na paʻi tāua, ʻua tanu. Te auraʻa ra, haʻapaʻo pae noa ia. Te fifi o te pape, te feiā ʻāpī, teie mau ʻūrī ʻōvere i te faʻahoturaʻa, ʻōpuaraʻa atoʻa ia teie tāpura. ʻAita e ʻū poritita. Mai Papara, tere mai tātou i Papeʻete i teie nei, ʻua faʻaoti ʻo Pascal Haiti Flosse e horo i Papeʻete nō te tāpura ʻĀmui Tātou, Papeʻete ʻĀmui Tātou, teie hoʻi te mahana hopeʻa nō te tuʻuraʻa i te mau tāpura i te piha ʻohipa a te tōmitera teitei, ʻua noaʻa i te tāpura ʻĀmui Tātou i te mau pūai ora atoʻa nō te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire, teie te manaʻo o Pascal Haiti, uiuihia e Nicolas Perez. Tē ʻite nei vau te fifi o te nohoraʻa. E taʻatoʻaraʻa teie ʻo Tipaeruʻi, ʻo Titioro, Quartier Est, Tolma, Paraita, Vaininiore, te parau, te fifi rahi te nohoraʻa. Nō reira, ferurihia hōʻē parau nō rātou, e haʻamau mātou hōʻē ʻāfata. Nō te mea teie taime, mea rahi te moni a te ʻoire e roaʻa nei i terā mau tute tāna i terā mau taiete, e hōroʻa hōʻē moni mai te taʻi nō te parau o te nohoraʻa i roto, e ani hoʻi ia te hau farāni tāna tuhaʻa, e te hau fenua tāna tuhaʻa. I ʻō nehenehe hoʻi ia e patu. Papeʻete noa, ʻua faʻaoti atoʻa ʻo Teveiti Pomare e horo atoʻa i roto i te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire, te mea pāpū, tāna tautoʻoraʻa, te haʻamaitaʻiraʻa i te oraraʻa o te huiraʻatira nō Papeʻete, teie mai tōna mau manaʻo, tei hurihia mai nō tātou i teie pō e Sam Teinaore. Tē hinaʻaro nei mātou e faʻahotu ā ia Pīraʻe, eʻita mātou e hinaʻaro i te hōʻē ʻoire pū rarahi. Tē hinaʻaro nei mātou e faʻahoʻi mai ia Pīraʻe i niʻa i tōna huru mau. ʻIa faʻafaufaʻahia te mātete nō Pīraʻe, tae noa atu i te fare rimaʻī, tē vai nei te fare haʻapiʻiraʻa i Nahoata, e tiʻa e faʻarirohia te reira e vāhi haʻapiʻiraʻa tōroʻa. E tiʻa atoʻa e faʻaʻāpī i te fare tamahau. E tiʻa atoʻa e pāruru i tā tātou vāhi faʻahororaʻa puaʻahorofenua. Mai roto mai i te faʻaʻāpīraʻa i te mau puʻe parau faʻatureraʻa a te ʻoire, e faʻaʻore-roa-hia teie vāhi i roto i nā tahi ʻaore rā pae matahiti e haere mai nei nō te paturaʻa i te mau nohoraʻa tōtiare. Eʻita mātou e tiʻa e fāriʻi i te reira. Terā mai tei haʻapāpūhia, Teveiti Pomare ʻo tei horo nei i niʻa i te tāpura i Pīraʻe. E nō te māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire 2026, tē horo atoʻa nei ʻo Tapuariʻi Barbos i te ʻoire nō ʻĀrue, ʻua riro ʻoia e upoʻo tāpura nō ʻĀrue ia rama, tāna mau ʻōpuaraʻa haʻamaitaʻi i te oraraʻa o te huiraʻatira nō ʻĀrue, te uiʻa ʻāpī hoʻi ra, teie mai rā tōna mau manaʻo faʻaharuharuhia mai nō tātou e Ian Roa. E rave vau i te ʻohipa nō te paturaʻa te mau fare nō te tūʻaro, nō te mau fare nō te ui ʻāpī, te hīroʻa tumu, te fare hoʻi atoʻa nō te mau taʻata tautai, te taʻata faʻaʻapu, nō te haʻamaitaʻiraʻa tā rātou ʻohipa. E patu mātou te hōʻē fare tunuraʻa māʻa, tunuraʻa māʻa nō te hōroʻa te māʻa nō tā mātou mau tamariʻi. E patu mātou atoʻa i te mau ʻohipa nō te rātere, te mau hīroʻa tumu. Rā faʻaea noa tātou i ʻĀrue, teie te tahi atoʻa upoʻo tāpura tei faʻaoti e horo i te tiʻaraʻa tāvana, Ariʻitaia Taupua, e fatu teie te 43 matahiti, tāna tāpura tamariʻi fetiʻa ʻAhere ia ʻĀrue, tāna ʻōpuaraʻa faufaʻa ʻoia hoʻi faʻatupu i te ʻohipa nā te ui ʻāpī, faʻaroʻo mai rā tātou tōna mau manaʻo ʻo tei uiuihia atu e Nicolas Perez. Terā vāhi parauhia, terā tāpū fenua tei hōroʻahia i roto i te rima a te ʻoire, nō te faʻahotu paʻi i te mau paturaʻa, nō te haʻamau terā ia mātete e tīpae tātahi ia, haʻamau ia terā vāhi, nō ʻāpeʻe atoʻa te mau fatu taiete, ʻia haʻamau i tā rātou taiete i reira. ʻIa ʻāpeʻe atoʻa te feiā ʻāpī, ʻo tei ʻimi ra ia rātou te mau ʻohipa, ʻia ʻāpeʻe atoʻa ia rātou, ʻia roaʻa te ʻohipa i nei noa i ʻĀrue. Terā e faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou, mai te 9 nō Fepuare, ʻua iritihia te tāpoʻoraʻa iʻoa nō te mau māʻitiraʻa, tītauhia e faʻaharuharu i te mau puʻe parau i te pū a te tōmitera teitei, e ʻua ʻōpanihia te tāpoʻoraʻa tāpura i teie mahana nei i te hora 6 ra. E nā te atoʻa parau poto e faʻahope roa i teie ʻāpī māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire 2026. mau parau nō te pōʻoiraʻa i tā tātou veʻa nō te 20raʻa o te matahiti, ʻua iritihia te faʻaʻiteʻiteraʻa rima ia te tāʻatiraʻa Te Raraʻa i raro aʻe i te taupeʻe o te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, hau i te 30 feiā rimaʻī nō Tahiti, tō te pae tuhaʻa pae mā tei tīaʻi nei ia ʻoutou. Raro aʻe i te arataʻiraʻa a Māmā Melia Ave, ʻua tāpeʻahia mai te tumu parau mai te tau mātāmua ra tae mai i teie mahana nei, Jeanne Tino Roa te mau haʻapāpūraʻa. C'est 50 ans, hein, ce chapeau-là. Te raraʻaraʻa nō te tau mātāmua e nō teie mahana, nō Ginette, vahine rimaʻī, e mea taʻa ʻē roa te raveraʻa e te ʻāʻamu. Mai teie taupoʻo faʻarirohia e ei purōʻu nō te mau vahine haʻaipoipohia i Rurutu, teie tāhirihiri, haere roa i niʻa i teie tīfaifai, 100 matahiti i te niraraʻahia. Terā ïa ʻua raro aʻe terā. E ʻere noa hōʻē taʻata tei nira i terā tīfaifai, ā? Terā tau, ʻia rave nei terā mau, mai tō mātou parau mau pitu. ʻOhipa, mea tāpupu paʻi, parau vahine. Mai te mea te ʻohipa tonga nāʻu te ʻohipa hara pauroa mai tā parau māmā i ʻō. Rave e tāʻu ʻohipa. Nāʻu hoʻi e faʻanaho e, nā roa hōʻē ʻiri piti, tuʻu ia e piti māmā i niʻa iho, ʻaore e toru, e nā roa hōʻē pēʻue rahi mai terā. Terā tō pēʻue, mau pēʻue tahito. Mau pēʻue pāua paʻi terā e parau nei ïa. Mea raraʻa atu e terā i ʻō i Rurutu. Tuʻu ia e toru vahine i niʻa iho, ʻaore e maʻa. Te ʻohipa rimaʻī i roto vetahi o te mau motu ātea, teie te ʻimiraʻa faufaʻa mātāmua roa, i mua i te fāriʻiraʻa manihini. I Rimatara, e mea faʻaineine āteahia teie mau faʻaʻiteʻiteraʻa i Tahiti nei. ʻUa haʻaineine maitaʻi hoʻi mātou, ʻua tō Rimatara nō te haere mai i teie faʻaʻiteʻiteraʻa. Nehenehe te ʻō ē, e tauatini ia mātou te hiʻo-atu-raʻa mai ʻō nei nō te faʻaʻiteʻite i te mau hoani nō Tahiti nei, ē. Teie te 20raʻa o te matahiti, te faʻaʻiteʻiteraʻa Te Raraʻa i te faʻatupuhia. Mai te mea rā ē, e mau māmā nō Tuhaʻa Pae mā ʻo te haʻa nei i roto i te tāʻatiraʻa, ʻaita e ʻōpaniraʻa i te feiā rimaʻī nō Tahiti e ʻāmui mai. Taʻa ʻē noa te mau taupoʻo, te ʻete, te pēʻue ānei, tē vai atoʻa te mau taoʻa faʻanehenehe, te ʻahau e tē vai atu ra. Terā hoʻi tāʻu ʻimi ra, tāupoʻo mai teie i niʻa i te upoʻo, ē? Tāupoʻo terā nō te tau mātāmua ra. E, ʻia tano maitaʻi i niʻa i te upoʻo, e rave ia vau terā tāupoʻo. Terā mea nō te nehenehe. E tano maitaʻi i niʻa i te hōhoʻa mata. Iritihia te monirē ra, e vai matara noa te ʻūputa o te faʻaʻiteʻiteraʻa Te Raraʻa, mai te hora 8 i te poʻipoʻi, haere roa i te hora 5 i te ahiahi, e hope te reira i te mahana 4, 8 nō Māti i muri nei. ʻApī tūʻaro faʻahoperaʻa i teie veʻa i te pae o te tuʻeraʻa pōpō, tē faʻaū nei tō tātou mau ʻaito Tahiti United i te pupu Auckland FC, teie hoʻi te pupu e mau nei i te tiʻaraʻa mātāmua i roto i te ʻāpaparaʻa nō te haruraʻa ʻaito tuʻe pōpō nō Oteania. ʻĀreʻa rā nō tō tātou mau ʻaito, tei niʻa ia rātou i te tiʻaraʻa hitu i te taime nei, e haʻapuroro faʻahouhia te haʻuti i niʻa i tā tātou ʻāfata teata i te ārea nō te hora 7 maʻiri te 20 miniti, ʻua tāpurahia te haʻuti a te pupu Tahiti United i niʻa i te pupu Hekari nō Vanuatu i teie monirē i mua nei. Terā hoʻi māna te atoʻa parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou. Roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni. Haʻapaʻohia mai te reira e Sophie Gebel, ananahi pō, nā Jeanne Tino Rua e rauti mai tā tātou veʻa. Mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou i te hepetoma i mua nei, te aroha ia rahi, pārahi ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.